Inglong arit along pen danglok ingnam ajo kimu ketheklong pen nangli chomeme tahai. Bonta kimu lo pura nangli hem anponpe aphrang matha pame, lang pame lapen chome chono akimu pangthek pame pen aphi kecho abangsi keme. Athe ingnam akimu chini pame kalidet pen kecho ajok Karbi Anglong arlo penang an atum apran kedam nang lapen keso kephonang lapuson thekpon longlo. Lasi kimu ahan choche aphrang nangli matha pameme pen jongsi chodet pulote nangli kesung phonangkok tahai. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 4 arni Bormati Khula Garo arong along inut Anjana Sangma ingnam akimu kecho pen kesung mate keso longloklo. Anjana Sangma amethang ahem aphan han kachotunji pura ingnam ajo pen kimu chovanlo. Labangso akimu arnivang aningkanvang ta kechover akimulo. Bonta kopai kelangno bangso arni abangke kopi koson pen lone chodet pen minute 30 aphi abangke bangkethom ta keso tiruisi aning kevang apok keso aphu karting amat thurun-edetlo. Keso ketirui bangkethom angbong pen banghini atum abangke aning kevang chot ajok lapu-an keso aret abangke kalidetlo. Bonta Anjana Sangma ke menmensi aini varet amat Kheroni Model Hospital along ansi kelang aphan ponnangkoklo. মাছৰুমটো খাই কি? জংঘলৰ পৰা, জংঘলত পাইছে নেকি, জংঘলৰ পৰা আনি কিনি মানে ৰাতি খুৱাইছে, ৰাতি খাই মানে তাই বমিটিং হৈছে, বমিটিং হৈ পুৰা কমজোৰি হৈছে। আজি ইয়াতে মানে মেডিকেলত এডমিট কৰিছে। কেইঘণ্টাৰ ভিতৰত হৈছে? কেইঘণ্টাৰ ভিতৰত, কেইঘণ্টা হৈছে? আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত। আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত হৈ গ'ল। অ। তাৰপিছতে কেইজনে খালে? কেইজন, তিনিজন খাইছে। তিনিজন, দুজনতো মানে অলপ সুস্থ আছে, ইমানখিনি কমজোৰি মানে, তাই মানে বেছি চিৰিয়াছ হৈছে। অ। এতিয়া? যোৱাকালি। এতিয়া কেনেকা হৈছে? হা? এতিয়া? এতিয়াতো চেলাইন দি আছে, চেলাইন দি মানে অলপ মানে কম হৈছে, কমাৰ নিচিনা হৈ আছে। এই ছোৱালীৰ নামটো কি আছে? ছোৱালীৰ নামটো অঞ্জনা চাংমা। ক'ত ঘৰটো? ঘৰটো বৰমাটি কলা। বৰমাটি কলা। আৰু এটা মাছৰুমটো কি মাছৰুম হ'ব পাৰে? মাছৰুমটো জংঘলীয়া মাছৰুম। মানে এইটো মাছৰুমটো আগৰ পৰা খায় নেকি? আগৰ পৰা খাই আছে। News report, KTV News.